Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Acá gorí beggín bála asó buli, Allah aró bála raikké. Tóile añí e clip fán hás gorí zedine ARSA re support goré de bái ókkol asó, ínore hétab gorí aró hoóir. Tóile yar age yó ekkán clip boijjílam de, ede ki hoilam, tuáñra sinta no goijjó Abu Ammar olla. Toi ya yó to hotá ya hoóir. Ó bái, duniya yíanor mazé zedún niki koume 90 percent, 80 percent fosón goré de héndilla lidar ókkol zedún asé, beci sattún ziyól hára foijjé, duk foijjé. Buijjó né? Aijja añí hokkán example dahái tuáñrare. Yián beggúne sailé, buzí faillé, onora fecfani no óiba. Mahatma Gandhi, íbattún bout bar Ingirasi íbare bout bar ziyólot golaiyé. Ar íbare nizor koumottún mari félaibolla buli bout bar giyán attack ókkol goijjé, íbare basaiyé. Nelson Mandela, South Africar íba 25 bosór ziyól háitte. Akeror mazé íba Nobel Prize faiyé. Íba foila terrorist gúcit goijjíl. Yar fore íba ziyólottú neiliyóre Nobel Prize faiyé. Aung San Suu Kyi, yar age 8-9 bosór ziyól háitte, ehóno ziyólot. Íbare yó terrorist buliyóre giya goijjíl, akeror mazé íba Nobel Prize faiyé. Ehónor thaimor mazé yó laci saidó gile Imran Khan, zibá Pakistani koum 80 percent, 90 percent e support goré, aijja híbattún ziyólor mazé. Tóile héndilla bála lidar ókkol ziín asé, iínottú duk fa foré. Iín abbar neiliyóre Nobel Prize fa, yián ó saiyó, forai no felaiyó. Hók ziín asé, iínottún duk fa foré. Aijja Abu Ammaror kosurir duara íba ziyól háçedde yián no, íbar hókolla buliyóre. Duniya yián ehón munafekor átot. Duniya yián ehón munafek ókkolor átor mazé. Munafek ókkol duk no fa. Kiyá? Ítara thaimor uore, ítara nizor maa bóinottú lagai di féle. Iman diba ze maa bóinottú di féle. Hétolla ítara duk no fa. Ó manúic uba duk fa de, honnúa zibá hókor uore imandar táke, manúic íba koumolla táke, íbattú duk fa foré. Hétolla fecfani no óiyo, incáallah, ek din ek din ful fúçi aibó, ful fúçiyóre aibó, incáallah. Acá gorí buzí faijjó buliyóre. Dua goríba de. Sirif duar mazé la hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Buijjó né? Ar uggúa example di. Zibá ya Ijiptor mazé, Misiror mazé, yar agottú uggúa zibá accíl, Mursi, íbattú ziyólor mazé mora foijjé. Íba Akwanul Mujahidinor dhoóñr accíl, imandar manúic accíl. Íbattú ziyólor mazé, Sisi e ziyólor mazé mari félaiyé íbare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. E foribar diniyana aijja bole faraiyé de Bormattú ya Busidongor Lamba Bilor. Tóile itarar onor ki tuain hoddé ya? Zamai. Fua uggúa, fua uggúa né? Fua ainle cóo. Mani, orottu. Baf fut dui zon, onor zamair nam ki nam? Muhammad Salam. Muhammad Salam, fuar nam? uggwá, huzur bái uggwá asé. Hoccá fua uggwá asé, morot maiyafua uggwá, duizonore. Toi ítarar nam ki nam? Ítarar nam, fuar nam Baba, fuar nam Maida. Hé. Toi ma salamor baade tinnó fua asé. Bahár surot toi ítara ehón Baluhali kemp, Baluhali 1, kemp 10. Éçe asé yá, onora honó bái ainde ma salamore ar ma salamor fúañti lala fúañti uggwá maiyafua. Onora zudi endilla lot aiyé dé óile Busidongor Lamba Bilor. Onora meherbani gorí e video gán faiyóre onora ekka gorí toratori ítarare lot fai dile beci behétor óibo yá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Edún gurúfor mazé, video gán ekka sári do onor waste. Ítara bóle Busidongor Lamba Bilor. Tóile ítara aziya faraiyé Tenna, Tenna bottu, mani ikká kempor ikká Baluhali ikká aite zamai loi, fua loi, toi uggwá dorbar ítara bóle hom ikká giyé, hoiná fa, toi ítarare Baluhali malla madi, toi ítara bol kéla filba goli, kemp 10 or mazé asé ehón, kemp 10 ot, F27 or mazé ekkán góror mazé aijjí. Toi onora hás gorí e video bakka ze zeddúr faro eddúr share goró, share gorí táke, eibar zamai maiyafua, eibar zamai ma salam, ar uggwá nam bóle foccá fua asé, lala fúañti. Tóile íbaye fafan. Ekka gorí Allar waste, ekka gorí giya goró se, share goró se. Toi íbar zamaire de fuaindóre lot faibolla diya. Toi beci ehsani óibo. Óibo gó añárar bái ne, íba cóhid ói giyé. Cóhid óiye de, ehón no, yar age cóhid óiye. Toi íbar nam óilde Abdul Hakim, Doinor. Manúic óiye de Singir Farar bóle, Londongor, kidnap gorí aiyé Londongor Singir Farar. Uggwá óiye de Moni Ahmodor fua Mabu, ar uggwá óiye de ódode Ayub biyó, ar uggwá óiye de hoidde biyó bái. Mamur bá Caker. Ar uggwá óiye de Mabur hála, halur fua giya Arman. Toi tará kidnap goijjé de, entú logiyé de giya Abdul Mojid. Nagur fua Abdul Mojide felain di logiyé de. Manúic óiye de kemp 6-or, dóri logi dibi kemp 6-or. Toi dóri zennó logi be kemp 6-or dóri logi di, ítare kemp 6-or ere ekzon asé de Baluhalir, ar ekzon asé TV Tower. Kidnap goijjé de no, kidnap goijjé de no íba. Íba bái bái tiañ fadde zolla, ítare engori loiyére kidnap goijjé hoiyé de, buijjó né, beçi fuainde. Kidnap goijjé de no bái. Ítare 1 lak tiañ, 1,20,000 tiañ de háwalai diya. Abu Taib fua di diya, Singiri Farar ítar nam Abu Taib. Buijjó né? 10 lombor faror. Íte ete manúcore zali félai saf gorí. Ítare kidnap gorá accíl, noóile ítare mari félai accíl. Íte manúcore endilla gorí gorí ekzon jel gola diye. Buijjó né? Nagpur ar uggwá manúic jel gola diye íte. Uggwá geren nalai ore, meli ore jel gola diye, buijjó né? Kidnap goijjé de no bái ítare.